license. You want to spare all the road and spark? Og bolturinn fer fram í öllum og út úr brostæðinum. Nisbaldur Danielsen rennar bolturinn upp aftur, leggur hann aftur á mína til Ísak Simonsen. Og Major Ísak lítur bolturinn fram í brostæðinn hjá Happe. Og her Johan Trost fer bolturinn út úr brostæðinum, svo það Ari Mór Olsen, Christian Morrison, svo Tide Jakobsen. Svo fer hann til strokk sér högstum eginn. Ég veit ekki hvað fer, rekur við bolturinn nokks einsamallur með til tværi, eða flæri kvæðilegar er, svo fer hann. Eftir og nonn og jágrann eftir fessur hann og dómarinn lit skæli handa fram og það verður hengt inn það bóttur fyrir út og það verður innkast til HB. Það sé rátt. Innkast til HB og það skal Jekman Róður Davidsson teka fram að leiða á hvað við holdum hjá hverju meginn. Forstæðin skal nokk kasta inn við stegin. Við erum í dag, lengt inn og svo verður bolturinn skala verður aftur um og bolturinn endar svo tjátt Tröndi Jensen sem er utanför brostæðin og hefur verið að lítið mögulega sem hefur verið hann tjóðum standur og hafði hann lítið hann inn fyrir aftur menn hann tjóðum reyndið tjóðum aftur fyrir móði og hann spart til hvað við 20 minúttur færin eru í setna hóðlega hvað við átta 1-0 bótt við hafi Klart vi utspelar någon från Christian i VK i Malmö. Sen tar bolten ut av oss. Inkast och hattar. Hattar med igen och ägna golvet. Här står han, klappar kort med skräv. Jag kastar till Johan Trost. Vi är en till Jakob Hansen som är nödvändigt med världen i Jappe. Ett land och kör nödvändigt, ja. Får oss ut nödvändigt. Och så är det där vänstre med igen happ här ner. Och bolten blir ut och till inkast och hattar. Magnus Hilsson kastar till Jakob. Vi är till Johan. Johan har kommit till Jakob Rova. Efter till Johan. Och kan gärna komma aggressivt fram. Vi näkmar på att känna till att suja vita brukar näkmar.